Griff John efo'r tafliad. 9 dyn sydd gan Hwlffordd ar y cae ar hyn o bryd! A mae Caernarfon wedi manteisio i'r eitha ar hynny. Ar ei ymddangosiad cyntaf i'r Cofis, Fidel O'Rourke sy'n canfod cefn y rhwyd. Y gŵr ifanc sy'n ar fenthyg o Lerpwl am y tymor. Caernarfon 1, Hwlffordd dim. Tibbets efo'r gic rydd. Canfod Sean Bradley. Bradley'n codi'r bel i lwybr Darren Thomas. Thomas! Rhyw hanner ergyd, hanner croesiad oedd hi. Yn fflachio ar draws wyneb y gol. A fe gafodd Zach Jones y golwr law ati, achos cic gornel fydd i Gaernarfon. Watkins, taro'r pel, teg at Jack Wilson, Wilson! A dyna chi arbediad da oedd hwnna gan Josh Tibbets. Pel hir letraws gan Ifan Watkins, yr eilydd. A Wilson yn mynd heibio i Mwdimu. Ergyd bwerus, ond yn methu curo Josh Tibbets. Peniad Bradley. Abruzzese yn codi'r bel i lawr y cae. Wilson yn tynnu'r bel i lawr ac yn curo Donahue! A mae Jack Wilson wedi dod â Hwlffordd yn gyfartal. Chydig dros ddeg munud wedi mynd yn yr ail hanner. A fe nath Wilson yn wych i dynnu'r bel i lawr, curo Dion Donoghue a llithro'r bel heibio i Josh Tibbets yn y gôl. A rwan, mae Hwlffordd yn gwythio ymlaen unwaith eto. Mae'r bel di dod at Watkins, Watkins at Fawcett. A'r ergyd i mewn gan Jack Wilson. A oedd hi'n daran o ergyd. Ac arbediad gwych gan Josh Tibbets. Yn rhwystro Hwlffordd rhag mynd ar y blaen. Jamie Veal. Colli'r meddiant i Noah Edwards. Griff John ydy hwn. Gwthio ni flaen. Yn sylwi bod Joe Ford yn mynd ar rediad. Joseph Fow! A mae Caernarfon yn ôl ar y blaen. Griff John yn creu unwaith eto. A'i bas o i mewn i lwybr Joseph Fow. A dim camgymeriad gan yr eilydd. Ryan George. Jordan Davies. Croesiad tuag at y postyn agosa a peniad Fawcett yn cael ei arbed yn wych unwaith eto gan Josh Tibbets. A am y trydydd tro pnawn yma, Josh Tibbets yn achub Caernarfon.